byake gima mwanche muligeria bugeta seni gienso kono gosemira kwano na kwabere ko gotwara eikendi erengi yake gima ne magoro bengi na inde tokumira na sembe asengo kwaligani asemesa yamangana maya ense yamo elinde ngomanye na rebere kagwateka kurwa chingongo chonsi enyechense tobate sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube no mtandao X na Ensoko TV karansa oikelinde tosanga sobwamo gochaka bonoiga goika omoelio nchenkoro kwa Kerubo Frida niko tokobwatanere Barnabas Sondari na boigo Joshua asoko neke na chibicha neliogi lya goikira sole a senchira ya Benetoskale kwera ntora segeke Kerubo sio elinde tobe togosanga senchira yobwagale. Karanso iko mwanchu muligirelia elinde tosanga so wamo gochaka bono iga goika omoelio kwechaka maya yebire biga sekere ikeyiga nigongo kumanya buna abana bali bakwiboro isiko yenyomo nigo bagwetera makongwa mange ekero bagukina kulinda abange babo nigo nainde bagocha bamesa asobugima bwabo nonya bakobwateranirwa amone bitange binge asobugima bwabo Wycliffe Omarima noyomo oyo bwesokire nakorwa omuganoye igoro yesabali yobugima bwae eyo abwate amakongwa mange kolinde nali no basemire buna Nyasaye nabe gakumubwatesia esegi yae yobugima nigasabire onde ole no kubwa nabo igo kumosira elenere aikirenie endoto yae yobugima Morikito Vincent Monda na irachinga kichiae nabo igo twaliganiria ekere eikeyiga asago toigurira emesa ya maya Mogano ino mokongu sana gegara nkuinyora yene una na mariga tuna into birentara mangana na arto gwetere megiska bono akina beko boburu abantu baminda inche bogima bwane na cyane kire na bakana ikirega bakana akire kwetene na kubu monto monene na yaitera mangana makongu sana Imeyo mochi okebirigo onyamatuta ekaunti ya Nyamira nkonyarana na gwikirifo mariba kare kibago kyaye kya botambe kya bogendia wepigipigi niga komanya buna obogima bwaye kurokara umwana omoke tiboraba bwa botambe kalengana buna mamu mwabo niga mwiranete asenka yabo umariba niga bwatobole mu bonsi bogotebalia makongwa nyaronde naro asenka iretwe na mamu mwabo nyora rende Nyasaye okonyire kwa mnyoka mnyokire kwa nyori kende gwatena yaye ntanyu maruri ndakora kende tiangira kango kaka ndutesiko garende mambi gakora gendoki kangonya oje kuruta abo kwanya rumongino chiro pikiri pero kendo kabutoire bigoti ose kero kendo oniri goko mugori otena ayo maita igaterese no rentanire so gento akora ta ukona monongo kenyuro na iso nje bono na igetenga seru kurwa se itose mama rendangiranete ngata goruchi ombanje atagorutu abantu baminta banyakenyoro mbamanyete nyono mugambira maita abantu mbamanyete tana atemete koreta abantu nganyara rende intubira ndane ndoka niriko nyoma sobwe nabwate bintu konyona ara gorogorire bintu nyono bombori bobere batatu bintu byane bikaonirwa nyomba yarenga ororere yarenge yo mungina babo sireta gantigire nyomba kare antigire nyomba finally nyomba injachite gataguru ngategwa ebone gento kora rigise inogende Kagukina tachiti kogenda masomo buya gwetera buna ebitango nebinge byalenga roro kolendera kana chekina gyo koliye side haso eliagenderelie nonye nabo obere kagusira abana bamwabo bali barabake abu nabaroba monchokere nonye nekerere ruete kobasira samasomo gose nabaruma mbimba murusyo bosoku egento boiga gotebake gosegeto no muiboli oye yama kunyareka no mwana ina amasomi yekengani jaga amasomi kerango kara mujango na mugura bake uniform uma wakire simya una yekerenta kanne kino ma eteseino no mbono turu jine pa sano menyete se ito gaiga otamanyete se ino bakana gwakare ngana myake yonsi yanda ne kerentane karua rigichinse ino omariba niga goteba ere tariko egwibaga kwane kende yonsi asenka yabo yende yakora abana abagonte itari kende twabona no buri mubajete kuoninga jokana na abaito moni obore morende tuchito cheirende ngijukana yare no mugambe mbwati simbo tojo kumyoka no mugambe nena eteketia atua tokamyoka myoko tinyo boremo lakini nda faida nimbange ngerete kero bande tina etubo ntiko buri buri ma ene kerentani na bana bagasoime bonsi kagendete gwetere michande yonsi niga konyora chinga kyare kora rusana ime bakabwakya nenjere yako mnyoke bune sesa ko mukege sira no morondu ta mnyoke narara chichaime mbure yema gotubutuko toka na bona ayo goturure chaime otabwati aso kora ngindoki aso gochi in fact ingonjo kana nangonjo kana injuka genda so barende so bana ende bamagocha bareta mangana batena mwana riyo mwana ibobe moseja kora ngindoki ngachandeka in fact ngachandeka
na byari wikira nyone njara rende yakoruma ete muntu tabwati aso goju kwendi pikipiki obekeje bigwaso twa bona no kumnyoke bune mukimbisi bara munike susu ngachandika sana na gonjo kana nyone ndagera yo kanyore nyone chayo indagera igobeke mun egosinya asokora kwaye ogochecheri goko wonsi nigo gukuikererwa na ng'ina oyo tarikobeka bikoroto byaya buya amang'ana bo igakubwatisiwa na mengo nyancha kuromonya gitinga heritage county ya Nyamira segie no mungino onyesegeta mano mono mwakatiri bobekera magoso nsirendo nyo tagorete na nyo ndwambe etagante gerenda ni kekarubone lakini mungina ne rubata mang'ana yonsi ngigeko erieteri rikuru kwekerentane rikuruka umuntu okogereria amanyikana muno na ndiria agenderera no mungina nero manyete nkiria rweto mahito musajuri umunyore ti umwana uyu oika oso akwikoro muyaso umusajo uyu otebo umwana uyu no bitari kuiguta rigokoraki egero mugakuyu asajo muya mwanje umanya kuna kurukia jimbu ichu chiacha koreta umwana uyu je kurukwekerentane na abana bamwe abana ndingi umungino yebulite no mugakuyu baje guchayo umwana uyu bono umungina nayo manyite kubwatania abantu aba aibona nayo manyite kubika go balance abantu aba irieteri abangina baminirio yorigosira pi abangina basubate amoko nyuma mwabake kugwakire ase wakire no mwana mwemba bire batatu kwanyore abandalia babwatani aye no mugako no yumanyite chinsoko tebi mugako igintu ibu nyuma taraso Burundi obo natemete kobere mechie korende ng'ina kabaga kumani ya matiyo gatagete bamuserie ngamenyo mujubo mondo kana abanyamenye mujubo mondo rende egaja ikero mungina kaboko ucho mujoyo agatayo mondo uyu na gento akora mwana museri kurwe gari asakora gintuki asako genda asaka kobrenge ento tutinde ke morusia agatacha goika mujuyo kabere mujuyo na jitubo muture tubwe kenyoro egadende gintuki gareta liberera afaina nganyora rende ngoreta ke liberera ngaja ngaruoro na ruroro na nakiri garende na nyasa nkonyire na kire konyora ndo musamario muyo nkonyire pipyongore iro muntu narongorete pipyo musamario muya bono ngono gwakanira ndi ne yeroni wakambekere deposit ngandete gwakana na isire gukura bunere botambe amakongwa ngabunaya naragutiria abantu iri baeta subugimo bo igento bo igomari banera ari no gosemeria buna mambe yaye na beko benkia kerentane kya minto ngerekere isiko garia egase anyene muchengo okore ndugu egase etome mono riyebesa nyasaye natubwatise nyoko konyara nyore kaginka kandandega ogore no beke nyomba nyone ya masaku igo nae kwa aserindo nyora so gutugutwa niga koboria ondoranyare komusira gwikatwaro muchoye nabo akoiraniria buya nje nako sabo ndi oranyare ko support yande ne mono nintete nyora kaginka kandega nanje nduko kane oso ndo oranyare ko support itimete onyara te muntu na igwigo na boya ni ase muntu aranyara asare yagimete ko bako kubwate aso ko yagwikira nabo ngotanya mbia mono na nyasaye nabako mukonya nabako mubwatisi otogosabanga abana kukwanywa miro musubati ule no mwana manyanga musubati uyu umwana uyu noyu ise ko manere bweka nero ko bunya mwando ise ko ba mwana uyu ukinire buya nero gukurenda igo egento turatike buna baga bagusi no gotiga kitabauti omugano ogwikirifo mariba noyo masemigane menge etari gosoka teneni eng'ani eye igoro y'abana baiboire siko yenywomo kegendete kogikerwa mono ni amate ya mwamugusi ensemo ya 25 nabo iga 53 yerishiko lya Kenya lyo mwaka bwe 2010 nigo ligochika buna abana bonsi nigo bareng'aine inse yerishiko Vincent Monda Ensoko TV akaunti ya Nyamira Biamano sana omulikitu Vincent Monda sogotwariganiria oroboti rwa sobwagari Koskabosio matuko makeigo maiga yomo MCA we wodi yaichuni umusike Wycliffe Siocha wesokia nabaigo kumuramo murugibo mugabana we county ya Kisii mei kwambuka arati nonero salitio gotekiranirwa oburayo bya ime county ya Kisii nigo litkolia rero ensemo y'abakungu kurwasi chi county chinge a ime county yo bakoragwa no yokurigikirwa cy'obuteneneri bw'abasubati ime county ya Kisii Dr. Sarah Nyanya nakugikiria enkwana ya Siocha nigo baganire umusike Siocha wesokia nagoboigo gusaba okwabera abakungu oseba chie korobekana imiyo mu cyubosongo unagotomanya umulikito Bethel Machine
Abang'ina bo kurase sub-county me county ya Kisii bakurawa ne yokurikero kyobo women rep me county yo moske Dr. Sarah Nyanya nigo besokire na kugikiri nkwana yo mwemswe wodi ya Ichuni moske Wycliffe Siochembande asokumuramo murugibo mugabana me kwambokarati na oteba nigo akuborwa maskani go cia sabakungu ntugo twachira amuna abakungu ikiagera omwana oyo etaniri koramo mongino ito fast ready karanche tabase kwibara me fast ready ikiagera na manyete ng'abakungu no akorwa igo nere ritanga ndwera mire ikiagera no aruete so mukungu omukungu tari aro guchiko matebera muna agokora egasi amang'ana ari agoteba ng'omukungu nero kobekere gabana yeite tuoni ng'a nero komotebia ere mukaye nero komotebia yagochocha gukwana atwara amasikani ahorokia amasikani akoreta abantu moyo inkio tari komorwaneri buna yo musacha no musacha no mongi no koringera chinkundi okoringa tishati omurame no maete buna bangi na toigwete ngwanchoro so karabo totene nkio mongi na first lady akora yes first lady we mama si egase to kobera nyomba bageni bache tubageni biya tubageni tubatebi pai chinga kichicho niko batuguteirare engana buna mugabana muno murugyoye niko bagukana kumusira Dr. Fred Matiang'i asokobodi kirokyo barayibwensa sibarabatebre achiri mumongi na kwarageire takorwa roro gakigoko murama tebana taru muchiuria wone ero rusiri ororo chakire kurama mumongi na omotebire bakanga omonto okoro Matiang'i mumongi na bakani atachiko be president tigamanyega sio chamanyere no yo minto Matiang'i no yo minto question yo gatatebi gitogo korera Matiang'i teyo kera bana ba minto intutumaite kubakorera nigo bono bamuborie gusikari chiko ria basubati na kumugania sikaba kungu na korendo monoye tagosadia sabaire gakoragera tunataka kuambia bibi yako pia akuje kwa wamama ajiunge na wamama hawa tukatae sababu tunaona wewe bado unaendelea kudhurumu wamama sababu bado hujaheshimu wamama. You were elected, ulienda kwa induction course, ukaambiwa gender equality to the assembly na kwa watu wote. Leo hii wewe ni nani? Wewe ni nani unataka kurecture Mei? Mei Simbarati tunampenda vile hako. Huyo ni mama, ni bibi ya Simba sio bibi yako. Tafuta bibi yako. Wane yezu taketa korenkelina ki asikomongina Osimbarati e constitution nere kilianga e kare representative je gwadi bwata mararamisi nga yekoira onyairira se press that is why na tutwachira se press toko matebinga omwana ominto tali aso kwebereria sikomongina tosike asikwe nigobono bamuborie moskesio cha wesoke na gotiga kwemurungania se metandao na osaba bakungu bawe maskani abonya taiba nigo barachikorobekana eri kugikiria chingwana chiae. They told me even as I come here I seek that Siocha should come out and apologize to us women who are in Chunu Kingdom and who are there to stay, that he should be able to apologize to us within 24 hours or all of us will be on the streets of Kisii County. Agende abolia mararamisi aya se county atebe buna chandikire gucha se county alisa abwateti mbichi monda aratu kuripotiria Ensoko TV kuraiga county ya Kisii Nchempethuel Machin. Pia mano sana Pethuel Machini ya soroboti uro gutigana na yumwa nchumulie na gusikabusio ya Mateyo mugaka Joseph Makori na baigo mongi na Stella Makori korwa sekenyoro kia Nyakenyomisia imeye wodi ya Magwagwa ebunge ya North Mugrange County ya Nyamira nigo yesokire na kugania abakonywe eli omwana obasiri Lydia kwambuka Makori yoga somero bunyagitari ya skuru ya Fafa Medical Training College yogendete omwaka bw'omwelio asaka kore diploma elio banyore bitoki omwana yega agendere na masomo ukwana nabaralia litkolya lero ni ya Mateyega
batamanya buna nigo baonirie gose batumanya buna nigo baonirie endemero yabo nabo igo koeneke buna omwana oyo iga onyorire esemi kurende nigo baikira omwelio ase balemerwe nabo igo omwana obo nigo abwateri ideni rinene ry'ekishiringi kiribu 150 neyomo ekiaganire gwakana elio amanye kogenda ase obokoreri bwaye ase bano basabire bakonywe nabarai nabo igo abantu bale nomoyo bogwanja. Kwa majina naitwa Lydia Kwamboka Makori. Babangu anaitwa Joseph Makori, mamangu anaitwa Stella Makori. Kwa familia yetu tumezaliwa watoto 6. Mahali ambapo mimi niko mtoto wa pili. Wa kwanza ni kijana anaitwa Dennis Kaisa. And then sisi watatu tuko college and the other 2 are in the secondary school. They are schooling at Riomego Secondary School. Mimi nimesoma Riomego Secondary School whereby I did my KCSE at the year 2022 December, and then I pursued a grade of a C+ of 53 points, and then I managed to join at Fafa Medical Training College, Mumias, Kakamega County. Wazazi wangu waliuza shamba. Nimeweza kusomea kutoka mwaka wangu wa kwanza hadi sasa ambako nimefika ambazo pesa zimeisha. Sasa nilikuwa nienda treatment kesho psychiatric Kisumu, but haikuwezekana sababu ya pesa zilikosa. Nahitajiwa pesa 171,000 and whereby walisema siwezi enda shule kama sijalipa hata half of it. Kaki maneno onetiga kune abaigurire chinchera kaki mundu userio mwana oyo siku abanete kogende sukuru kuri Jumatatu abanete kwenda attachment haki okurigirira ni nyomba taba machara haki mwana bwiye korerire tabwe ati malembe mwana bwiye korerire twachire korigia abaimbai haki nande nyasa otebire iga sigetabu kemerengani ngabali bakurigireria batakana tiba gutigwa kaki ndolera mabe kaki naitira marigase muri kaki na mongonyo royo bwieka egerasira babande nimbwate secondary abana batatu nimbwate college bado batatu mutuna magagatimbu ati mugakane kibarua kirituko chinyini na chichugo somyo mwabana ababonsi mbiya mano nasabira singinjo ambara bakubori Adams oyo mtori sosa abakubori ekirogo oyo mtokuru na akuru kaki nasabire arama kaki timotiga mwana yabere siku egekogera tari nchago konya kaki nese yonsi wano ikira sa gukura asabara ibali nyasa kuna bagonkonya na ba masabiki onsi ase nambeye mogotoma ere 07 460 929 72 elite rigo chastera Makori. Katikana na yo mwanchu mulielia na gosikabosio mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati litkolia lero ni gakorege karona batuleti kuro binyoro aime county ya Kisii nenchire yemo yogo tegerera amagani yabo nabo igo kubaerera egati yemerobelio yamagendero aikiranire nabo igo arachi goikirania kurengana negati y'abatureti habo nigo bamubolire Simba kubenyora asoko bachi uniform nabo igo bakanwekera omutenye asensemo yayo mugabana ni gatebire bunanigo okwaga chago kigwanda kyamabere nabo igo kiriage korosia emigati asabanto gwetania chimibere nabangina ababoraka barache kwenyorera emirimo nabo igo kubabuli bamusire asoko irena abisi nane kwa toyo ile uniform tubwa roje chikara chira moroje chikara chira chikara kia tutage tochirusio tobe uniform. Haleluya. Aya evidence kan kware evidence kan na tutana korora lakini ya korire gasi
as a Kisii County. Atutaenda kupongezana oyugu chikocha. Tewetani simba. Imbatake tege ndoke ko batambua ekero bali michimega iga. Ebi tobri biko kuna ebi bandi biega chikose name tags. Omongira gasungete iga na ndali ni uniform iga gosikwa. Na ono kali se nyumba ya marua iga gosikwa. Omogabo noito. Ni madero mane muole. Amali etangwa tomere tu. Chi uniform kipi mujisize mbali mbali. Abagaka abana bangina babeke nechibuti bagwetera emasosino ime. Yanda kora. Bono kukolera iga abagaka nabangina baje tukolya abatuleti. Moses nyomba gaba noito nane nkoira nale. Ntebega. No mwabere musongo gaiga gosegusi yaitoga. Nje no mujumera ningi Nairobi. Muma yatenga kikusi yaito yarenge. Ebasari abana njarengo. Na rure bono iga mpako mwako gocha chirengo cha kurwa. Bilioni yemo nukuteyemo ye basari. Chibese Jonesby. Aba mraba kana bayengo chimenanza. Chibese chinaira abana baino na abana baba mraba mino baguchire school. Gaga iganya muri gere cyabo gakabari mayagali. Ubu agachimbo libo gendreto. Erine factory y'amabere. Tokorosi ororo. Milioni 300. Amabere abanyali bali mbarega. Abanyali bali nabakuru amabere amangi. Be prepared with komote nyokiana. Tuanzire kura amabere elite yemo at 60 shillings. Mabere yachega iga arosigwe apakiwe agende toya abana baitu ba grade 1 ECD grade 1 2 3 4 5 and 6. Mabere cross kugaiga bantu bakori kugaiga nkaru 200 na kando gali twabekere bakery na ndi nkwaga cyane ki bakery ikominemo kere constituency ebwate bakery abangi n'ababuraka baho cyokore gasi ororo ngasinde busengasi ntali ntachepa kwe wasinye tati eba tangango tajango ngira balenka bango sa tindigere ni maega mo wanja boyo Osasa mangana lengete chisemi ni gumuroberio obwa masomo mu ya OCBE obeiro muyamono ase okolera ebyegwa ebyokonyora somuroberio mukoro 0844 otabwate yankolengana no morokyo monene Andrew Nyamali we school ya St Den Bosco Senior School Nyabiosi yegotoka sebungi ya Kitutu Masaba ime county ya Nyamira. Nyamarika ukwana ase skuru yae negatebire buna hereni go airobirite ase county ya Nyamira maiga ya Nyakongo Boys ko cyake amasomo yoboralia ase grade 10 ense yekegesegia STEM go sense yekegesegia STEM ase manyakaine buna media and technology iliyokolera ebyego byaborkigwa abake kubatkana nayo Nyamari nigasabire abayiboli gosomya abana anemono kurwa asorgongo rwagusi ilikuwa gacha egesaku kiangyo Samari yatenguru kwa Andrew ogendi Nyamari mwalimu mwana school ya Don Bosco Nyabiosi abantu bamito ndonalo kwanira no HSM sami negente kiyamono yakogera umwana bw'umutaka wikaransa umwana bw'umunde mesera nande kiare antoburabu asetinka nale ko babulinga tigato beke birangaralio numukito monene ntumna abagusi asechisena nabono ni ngakire community ya Nyabiosi biyamona ase bana mwato wa grade 10 mwato abana nabange around 86 abo togenda na kubiya sana ase system ya CBE unatuanya rorire
nere tofauti na system ya 844. Abana abego barabangu muno sana na ande okorora bale nerango ya masomo sana. Unabono kwa vatule STEM, social sciences, na go explore the possibility arts and sports science. As STEM, to sub learning area ya media technology ya grade 10. Abana babwate ganga yo chikoba abararia n'abarikia mangana n'abatuki igo media houses inchi akerebia chiangere support yenene kulingana ntara tuara facilities lakini berule katubwatesia na ngambia mono na community ito ko Neboria na baroba chip in keko gara learning area ya media technology meta bete ebifaa binge sana bya bana banyare ko ba complacent n'umurimo ne kende nabo chikobori bali barenga still tiga abana baike school basome. Mwanche mulieli akura soroboti oruni gotoko enyore libagali gosoa asumuti mukomokia igoto uskato nyegera ngwira ntara segeke kerebosio elindembe ngokomanya amange ngomanywa ngalera batiotelia betimu embo ya Arsenal nigaga bagendete gochenga chinsemo kuno mwanche mulia tokoirana ninkomanye amange na ena bagotomanya ngayi ogochengera oboboi koro igoto uskale ngwira ntara segeke. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobili yitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umuguse. Magega ya televisioni Ensoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira gosoa enka yawe mambi yabono. Buya kegema inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Nandem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama giyemuge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa negorengani Raila Puppet or ODM Lepo. Matoyo Edwin Sifuna.
ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe bintu kurwe kitapa kerege lakini nkwire ni maega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Karibu sana mwanchi umuligeria tugendera gusanga ime ya maya y'Ensoko TV. Osio bwetara yo muraibu ense Dr. William Ruto asorgongo rwa Coast ni gaikira na ime county ya Kilifi asomo yigabukwiraniria mbyo mono uyu aliganirwa no mulikyo munene Fikrini Jacob okwa nanigo ainekia abantu abange kwebwa hase okubekirwa estima asainekia gukwana no mwaziri Opio Endanyi elyokwainekia orogongo rwa Kilifi ngonyara rule chinguru cyomuliro nigainekia kubeka chibilioni 2.2 ase okubeka chinyomba chiribu 24 ya estima asabolia Opio kubwatirana na babunge elyokwainekia omorobelio yo oikeranire. Kwa maneno ya stima, ni kweli watu wengi wamengojea stima miaka nyingi, na hii sehemu kidogo ilibaki nyuma kwa mambo ya usambazaji wa stima, na ndio nimemueleza huyu Mheshimiwa Opio Wandayi, waziri wa mambo ya kawi, kwamba tufanye kitu inaitwa affirmative action. Ndio pwani hii tumeongeza pesa ya stima. Hapa Kilifi tuko na bilioni 2.2 kuunganisha manyumba 24,000 mpya Kilifi County kwa huduma ya stima. Namwambia Opio Wandayi afanye kazi na hawa wabunge wote pamoja na ma MCS ndio tujue sehemu ile hajafikiwa na stima, tufikishe stima kule. Mbali na ile stima ambayo inaendelea hapa Mnagoni, na mumesikia mbunge wenu Bwana Charo Tungule akisema, pia nimemwambia waziri aongeze milioni 10 ya watu wa hapa Mnagoni ndio kila boma hapa kwenu kupatikane stima. Sawa si sawa? Kwa heshima ya ile mkutano mliofanya mkasema pia na nyinyi, kwa sababu rais anakuja sehemu hii, kuwe na tofauti. Lakini hata na hivyo tunafanya transmission line kwa sababu Kilifi hii haina stima ya kutosha na tunahitaji kuleta umeme kutoka sehemu zingine. Kwa hivyo tuko na transmission line ya kutoka kule Malindi kwenda Weru mpaka Kilifi. Tuko na transmission line nyingine kutoka kule Rabai kuja Bomani mpaka Kilifi. Na kesho mimi naenda kuanzisha substation kubwa pale ambayo sasa itatusaidia kuleta stima hii Kilifi County, kwa sababu ni pahali palibaki nyuma kwa muda mrefu. Singakechyo boigo ni goruto alira yo gwikirania amagendero ani mono asense moyo bwagachi bwechipara nonyana boni gaene kyo kobwatirana no murayo mukoro bwense asobwagachi bwechipara singaki aenekia okoyegenderia asebatigirete na kwaenekia kobeke ni bensemo yere chego ikirania obwagachi obo. Na ndio leo nikisimama hapa Bamba
Nyinyi mnajua tulikuwa na matatizo ya mabarabara zetu, mpaka hata kukatungwa wimbo, barabara ya Bamba ni ya Machero. Kweli si kweli? Lakini pale nyuma nikishirikiana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tukatengeneza hiyo barabara kutoka Kaloleni ikafika hapa Bamba. Wimbo ikabadilika, safari ya Bamba ni leo. Lakini haitoshi. Ndio sababu katika awamu nilio nayo, barabara hiyo sasa itatoka Bamba ipite Ganze iende mpaka Kilifi, karibu kilomita 50, na barabara hiyo inaendelea saa hizi kujengwa. Jana nilianzisha barabara ya kutoka Teso ije Kakajuni. Pia tuko na pesa ya serikali shilingi bilioni 2.2 ya kutengeneza hiyo barabara yetu. Nyinyi mnajua barabara ya kutoka Mtwapa kuja Kilifi na baadaye itaenda mpaka Malindi inapanuliwa na inaendelea. Pia kuna watu waliniambia kuna mahali inaitwa Matano Mane. Ndugu yangu Bishop Kakite unakumbuka? Katite unamjikumbuka? Pia hapo Matano Mane ndio nimesema pia tunataka tuiunganishe barabara kutoka Kakanjuni iende hapo Matano Mane na iende Baolala. Maambiwa sijui kuna bao inalala mahali fulani. Mimi nataka PS wangu Bwana Mbogwa yuko hapa. Haya mambo nimesema Bwana PS wa barabara. Hiyo barabara ya kutoka Kakanjuni kwenda Matano Mane kwenda Baolala umeweka kandarasi, nataka uikamilishe. Singa kicho boigo nige gatia baraiba gokera kwegwa amabagase serikali ilikora ensi ya Kenya. Okwano mulikio monene Fikirini Jacob nigo abole serikali ye county ne serikali enene kobwetia chimbaratiro chia Ruto na kwa basaya mabaga yemeremo iligosira ense korosia uchumi. Wakati tulikuwa tunakuja hapa na wewe na wakati tumeongea na governor wa Mombasa, tumejiuliza ni vipi inawezekanaje tuwe tumefika hapa Ganze ambaye pali inakaa pali ya ukame, pali ukikompare na sehemu zingine za nchi uwezi dhani tunaweza kuwa na katibu kutoka hapa. Na nilieleza governor, it is only possible with President Ruto. And for those of us who have the honor to serve and support you in running the affairs of this state, we say thank you for giving us the opportunity. And on behalf of all these PSS, I want to confirm that we will not let you down. Niruhusu nitume ombi, Your Excellency, to all the employer organizations, the appointing authorities of the national and the county governments. Please follow through the example of His Excellency Dr. William Ruto of believing and trusting in the young people of Kenya. We cannot push over the value of experience in organizational work, but just as I have said, and just as you said, Your Excellency, in your speech during our swearing in, that the partnership between the energetic and the experienced can bolster development. I believe, Your Excellency, it is the partnership of the experienced elderly combined with the energy and the hope that the young people of Kenya bring that can be able to revolutionize economies and a lot more, Your Excellency. Kwa hivyo niombe employer organizations, musisite kuchagua vijana wadogo katika kazi zenu. Mheshimiwa Rais alifanya hivyo na matokeo yanaonekana na tunazidi kusukuma. Huu ni wakati wa kuamini vijana kama vile Mheshimiwa Rais alituamini. Osa sense moye chigosoli habatietereria be timu ya
Arsenal bakorwa Kemera chapter nigo bakoriro muyiga buguchingira obubui bwabo asamamirano y'eligi ya Uingereza gose EPL. Asomo yogoyo nigo basangire ndagira heyo bego kyamo n'abatioteli abandi kurwa chinsemo chibibikaine. Ensemo ya Kemera bagosangane getaseni gensoko imeyo mucho Kemera kitutu Masabe county ya Nyamira nigo batebire buna emyaka 22 batali kubwa eligi yo niyo yalinge mekongo asebale. Gonda atebe nga Nyasaye nancha baada ye myaka 22 nane tokosaba Nyasaye tubwatesie ewiki egocha Nyasaye nanjete etime gorobana mondi ikatubwatero mu bisebi goti tukanyora official saa 12 ya lero nande turi chimbori 3 amasabi geiti muchinda byamano asama litako kuisa kangale ngona arwa monyerero ngona akire ko celebrate a win yo a wonderful win eyetana ko balinde abantu babere bakatosakara okukumia incho mugako mugotunde fani ya Arsenal from Thierry Henry paka saa hii wana abantu balikanye moko ngongo libali ba Chelsea bantu bali ba Man U ba Man City na inu lero karasalira moko rasalira karasalira aiga bono iga lero nigo tubwate shere guchengera Arsenal ko win English Premier League igona batore no mogoko mono no na masabiki aba origeretia Arsenal fans bonsipi nigo bare na mogoko togochengera baigwete buya buna na inchengo ogete 22 years totanya korora gekombe na intuna batoko ogete rero tuli na fans bane bonsipi Arsenal fans hoye Arsenal fans hoye ntoko ogete nande togokora korwa tumayakora nande tokerigereria aliranda koenanwa tetaresa mayako bogorikeria na ya mano ase miaka ya 22 years mutabwatika na kiyeso sari yabeire nkongu togo ikanarigereri ngango jitore koira lirija ikire mutwaria nande yagwa nabeire ngo cyane kanone gento ntakeka munwa kera twaitirwe lakini bono Nyasaye wanchire bono igana nchina akebogoirie rero na nchira bongi gwete biya none yanga yana ndigete rero na mentire taitongorukwe champions amaleta nengoro kukefuyu musindi ka dire myake menge yani na tandegire koruna kaibore tuna support riasa ne yani nko support nkorera aba mani bako nchumereria aba Chelsea aba bosi ngwase bale yani bako ntura butuko na mugaso bako ngati nkochi ngati ni gweti morero pako mupira bo mweryo ngati ngweti morero lakini bano iga ngoko wakate ngoko wakate sisi ni wasindi sema wasindi omo kombuate oyo yeso omo chengombuate oyo paso tali chinguru chiane oyo tato era totenge oyo papa oyo yeso asante sana to wasekerwe myake menge abantu ba Man U abantu ba Chelsea abantu ba Man City babere bagotongongoria lakini omwaka oyo twabatebiringa omwaka oyo Arsenal nero champion Ndorere barongo yane Clinton ndi gitimaitia sago chengera ubo bwibwa Arsenal koru akine ndemo tebinga abe kago tigera endagera yo elinde na inchengo bwato keke bakakuruga iga mbengo yikera kigima kondo mwanchi muligereria tunyirenga ne ubo bwibwa achire maiga ye myaka 22 sabatieterere balibe timu ya Manchester United mu kumya ikiagera inone myaka 13 yoka kolinde angyo kande na inumo nyoro mwanchi muri wikiraga abo nongo ikira mwele bo kumurikira mangana mayaso botko bwarero tumirane chinsa isato astorabe togosanga aso bwa military na inkirubo Frida no tobwatenere Barnabas Ndari na boigo Joshua Nyoma soko ene kibina chibicha ne liogi lya wikira sole asinchira ya bene genda kwegokia nimero bilio imegeta seni gensoko